Good Morning Zomi pan ho sia tu ngei nu le pa u le naute Topa na thupha hong pia ciat hen aw. Ina tu laitak a bang gen nuam i hiam cih leh tuni pen i America a ding ina thulian mahmah ahih kei leh leitung a ding ina thuthak mahmah khat a pian ni khat hi ci leng zong kikhial lo ding maw. Tua pen bang hiam cih leh America kumpi lui hi Donald Trump pen New York grand jury maw, thukhen zum lam pana grand jury cihna, tuate na amah pen mawhsakna maw, ama nasepna tawh kisai ina man lo hi cihna tawh kisai indictment maw, tua khat tuni ina tua thu kigen ahih manin a diakdiak ina news tengah nakpi tan kigen ina muncit tengah taden khempeuh nakpi tan kigen maw. In tua tawh kisai ina tawmkhat i ngaihsut ding ut hang e, beisa kal khat kal nih lai in zong i Pu Trump a kiman mawk diam cih thu tawh kisai hi ina tun tua tawh kimei peh ina tawmkhat gen ni ei. In i Pu Trump i cih pen America kumpi lui a sem ngei khat i theihsa hi ina, ina ama sep sung ina bang teng piang hiam cih khat tawmkhat en pak ni ina amah pen a diakdiak ina ama i mimal le ama nuntakna pen en naitaka om a i theihpih lo ahih manin a tampi na gen thei kang ahi zongin amah kumpi hong kah ciang ina bang teng piang hiam cih leh a diakdiak ina ei Pasian um thu umte a ding ina kikhelna phatna tampi tak om a diakdiakin thu upna tawh kizui bangin en leng, tua White House ah maw, ina Christmas bang hoih tak kibawl ina Pasian biakpiakna khawng kinei cih pen ama hun ciang ina kilimmuh zaw, kimu thei zaw ci ni ei. Tua ma ahi zong ina, tua khit ciang ahi zong, ama khit ciang ahi zong ina tuate pen tampi takin kimu nawn lo. Ina diakdiakin ama mate bangah kimu lo ci hi ina tua ciang ina na tampi biakna lam bang ci leng tampi tak kikhel ci ni ei. Bek tham lo ina nuntakna ki-ukzia, khuahekzia diakdiak ina mite i right ci ni maw, human right tawh kisai bang pen vai tampi tak kikhel om ina tua tawh kisai bang pen nu le nu, pa le pa cihte pawl khawng zong ama kumpi suah ma khawng a bang ci ding ia, kumpi masate na kipsakna khawng neih ciang America i budget ci ni maw, i khawn piakte zong tua tak kizang hi. Tua ahih manin a na tampi kikhel ci pak ni ei. In tua dan hong pai tua ciang ina theihsa mah bang ina tua nau suah, nau phiatna cihte, Planned Parenthood cihte a nakpi tan kibawl ahih manin a i Pu Trump hun ciang a man tua lam teng khak, hong khak ciang ina a deih lote na na kisa mahmah. A deihten zong ahi ding mah hi ci bang hiam cih leh nau tolhsakna maw, suksiatna cih thu ahih manin a ci ina tua bang a muhna tuamtuam tawh na hong piang to ci ni ei. Ina bang vai zong ina i Pu Trump pen amah 2016 May 5 kipan ina amah pen langpan cih tan kilangpan ina a man dong, tua ciang tom gen leng tuni dong amah kilangpan tua pai hi. Hih mipa pen lam khat pan en leng mi lamdang mahmah le mite kihtak mahmah khat hi cin kei bang ngaihsun ing maw. In bang hang hiam cih leh hih zah tak liang a a kilangpang kumpi kei bang zong thei ngei khol lo. In zong tua zah khat a lah khauh taka a sem zo pa hi cih bangin zong kei bang ka mu hi. Ama term sung ina bang kimu hiam cih leh a diakdiakin nasep tampi tak khanto ci ni ei maw. In hiah leitung tawh kipawlna lam bangah pen ama uk sung a pen daihna lianpi om leitung ah maw. Ama ma om i Pu Obama hun lai khawng bang ci leng tua ISIS khawngte om in a tapihdaw tampi tak kithat, mate haksatna tampi tak kithuak in a buaina lianpi om. Amah hong kah ciang in a tua teng khempeuh hong vat lian ahih manin a ama i sep kum 4 sung, kum 4 a bei in a ISIS te min nangawn a kiza nawn lo phial hi mai maw. Tua zah dong in a hih a lauhuai migilote ngongtatna pen va zo ziau cihte pawl ei bangin kithei kha ci ni ei. In tua kawmkal ah, tua Israel-te i khuapi maw, Tel Aviv a om a khuapi uh pen pai vingveng mawk in ah, aman Jerusalem ah khin sukhia uh mawk hi maw. Hih thu pen i Pu Trump om ma pek a, tuma kum 20 lai pek a America kumpite in ah khin ding a, a thukimsa uh hih tuak ahi ve. Ahi hang kumpi thak peuhmah in ah lawng ngam lo, khin ngam lo dan hih tuak hi. Bang hiam cih leh hih pen kikhin suk mawk leh buaina lianpi piang ding, Muslim le Israel-te zong, Muslim le Christian-te cih bai zong maw, in ah buaina lianpi piang ding ahih man ci-in ah theipipi, khin ding mah hi ci thukimsa hi te hang amau hun sungah a sungam kumpi om lo mawk e maw, lawng ngam kumpi om lo. Tua ahih ciangin i Pu Trump hong kahtoh ciangin pen bang hong om hiam cih leh i Pu Trump in ah aman hong sem pah tengteng in ah, mi muhna zong ei mahmah nangawn zong kingaihsun, galpi hong piang tam maw cih phial zah dongah i ngaihsut hi in ah. Ahi hang galpi hong piang lo bek tham lo a, nop taka maw, tua taka a bangci dia, a zumpi uh, Israel-te i khuapi khin banah America-te tanyungpi zong khin suk cih bang, tua banah tulaitak, bang ei a, palai zumpite maw, tulaitak in ah tua tengah kikhin mang khin hi. In ah tuni ciang i et ciangin ah tua hangin ah gal peuhmah piang kilkel lo, om lo hi mai maw. In ah tua zah dingah i gen ding mahmah kisa lo hi. Tua ahih manin ah i Pu Trump in ah, Middle East leitung a dingin na lianpi tangthu dingin hong sem. Bek tham lo in amah i sep sungin ah tua Middle East sungah Muslim gamte, gampi nih le thum tawh zong Israel-te cikmah kizom lopi hong kizom theisak cih bang mate, Oman cih khawng maw, gam pawlkhat e, nih le thum bang, tuate tawh hong kizom kik in ah Abraham Accord ci-in ah letmat thuna khawng nei cih bang maw. Ama sep sungin tua na lianpi hong sep ciangin leitung ah mite in lamdang sa, ei mahmah nangawn zong lamdang kisa maw. Tua ciangin America in ah aman a motto a cih mah banga, Make America Great Again a cih mah banga, aman tua dan a amah America i liatna mite in zong na zahtak hi ding hi maw. Kei bangin tua ci mu ing, zahtak hi ding hi. Tua hi leh, koi danin pai hiam tua pen cih pen tun, i et ciangin ah ama nasepna pen lian mahmah, bang ci khauh mahmah i ciangin leitung kumpi dangte in zong kihta mahmah. Ama hun sungin ah galpi cih bang a ging kiza lo hi cih pen kuamah takin theihsa hi. In ah tua khit ciang kumpi kiteel kik ciang ngah nawn lo ciangin ah mah zong zan deuh mah in maw, tu kha kipat lam maw, in ah kumpi ka sem ding hi cih tua khat aman hong pulak maw, hong pulak a kipan in ah tua bang dan a mawhsakna nidang sang hong khauh zaw, hong khauh mahmah ci ni. Tua ahih manin tu laitak pen America gam sungah tua sipuai lamte, nainganzi lamte haksatna lianpi i tuah laitak hi ci leng zong kikhial lo ding hi maw. Sipuai lam bang en pak leng, sipuai pen nidang sangin kia zaw, haksa zaw, a diakdiak in ah, tu laitak bang ci leng, nungin zong gen khin hangin theihsa mah bangin bante kikhak cih bang, nih le thum bang kikhak in ah, tun zong a tamzaw kiasuk thei lai ding hi cih khawng upna om maw. Swiss Bank, Swiss gam a bank te cih khawng, bank, Europe lam a bank khat le nih cih bang, tua lo a dang i zak khak nai lo zong om kha ding e. Cih bang tua bang dan hong paipai damdam zong kizopzop mel zong kithei lo maw. Nunglam deuh in ah news, Fox News te bangin ni 60 sung ngak leng a cih pen tun ni 20 bang a pai tai kha ding ahi ve a cih zong maw. In tua hin tun bang ciang tung bel ei zong tua lam tampi a thei khang in ah, khuahun pai dan pen nidang sang in ah, lem lo zaw hi leh kilawm maw. Tua hi in ah sipuai pha deuh maw. Tua hi in ah a beisa, kha khat kha nih lai in ah hih Caribbean Island ah, mi khat, si hi cih thu khat om in ah, tua pa pen kua hiam cih leh hih crypto bawl pa maw. Mi minthang mahmah khat hi in ah tua pa, amah khangno lai khat hi in ah tua pa si. In tua khit ciangin ah America i sipuai pen koici pa hiam cih kei tun crypto pen, a bawl pa a makaipi khat ci ni maw, tua pa bang pen, si hiam mawk in bang hang a si cih zong a kithei lo. In ah tua hi in ah sipuai pen pai lam a bangci ding zong kithei lo in ah, tua ciangin ah tun theihsa mah banga ban lianpite khawng hong kikhak cih khawng. Tua ciangah hih ban lianpite khawng kikhak ciang bante zong pen amau i sum zong hi masa khol lo maw? I theih dingin ah kei bangin kei tel dan bang hileh pen bang tawh kibang hiam cih leh tua i kim khawngah ka puaisa om ahi ve, ka puai bang ahi ta, ka mawtaw zuakna maw, company te om in ah. Eng tua company te pen amau mawtaw bawlte hi lo maw, mawtaw bawlte hi lo in ah mawtaw a zuak sawnte, eite kiang hong zuak sawnte hi in. A mawtaw bawlte pen bang hiam cih leh mawtaw bawl company khat om maw. Tuate kiang pana amau, bang hiam amau agent te in ah mawtaw la in ah amau lak zah thukim zah la in ah hong zuak hian ei mipite zong kizuak. Tua bang dan a, sum nei om in ah tua sum neite in ah bante sum leitawi a met tawm khat tawh maw, leitawi in ah tua bante in ah a met hong khangsak in ei kiang bawl tawm in ah tua pen amau sum ngah tawh hau tawh ci ni. In tua bang dan hi in ah tua bang dan tawh hong pai ciangah tun banteng kikhak in ah, a hiang tua bante kikhak khanga a ban neite om e maw, sum nei om e maw, Federal Reserve Bank cihte maw, tua ahih kei leh en bahu ban i cih tuate a om gige hi in, tuate khut sungah sum le pai a om hi in ah, tuate in bangci dan a hong pei a koici sep ding cih pen a mailam bing bel ei zong theih khang in ah sum vai hi in maw, tua lam expert ten bang gen hiam cih ngaih kul in cin. In tua bang dan hong pai hi in ah America i sipuai pen amau khut sungah a om ginggeng hi in. Tua nangawn pen, a theite na gen uh ciang tua ban Reserve Bank pi pen America kumpi a tak zong hi tuak lo lai in a nei pawlkhat group pi khat om maw. In tuate i let dan hi in ah tua pen leitung bup sipuai amau khut sungah om sum tang tawh kisai maw. In tua tawh hong pai hi in ah sum le pai pen tua pan a kicontrol in haksatna tu laitak tua bang dan a hong pai in ah gam tuamtuam ah haksatna tuamtuam om in, in tua kawmkal ah tun America ah bang om hiam cih Pu Trump in ah kei kumpi kiteel kik ning a cih ciang a, thakhat thu a tua buaina teng om maw. Tua mai in Pu Trump bang pen a inn ah bangci le FBI ten va lu cih khawng ahi zong tua bang dan hi in ah America cikmah piang ngei lo thu tampi tak hong om ciang a mi tampi tak le mipite kilunghimawh mahmah dan hi tuak hi maw. Tua hi ciangin a tu laitak pen America a ding in ah nakpi tak a thu i nget kul ding in ah bangci ding cih kithei lo. Tua in ah hih New York a Manhattan a thukhen zum grand jury te in ah Donald Trump tawh kisai in ah a sepna pen thukimhuai lo hi cih dan khat maw, amah i business tawh kisai in ah 2016 lai a a sepna tawh kisai maw, le a sumzeknate pen man lo hi cih tawh kisai a genna hi in ah tua pen tuni nakpi takin ah hih thu om ahih manin tua pen ei a kuamah takin thei a thu i nget ding thupi mahmah ding hi. Ei tampi in a sep teng tawh buai ding om laitakin ah America gam pen tu laitak a lungzing mahmah, lungkhamhuai mahmah, kilau kipatau mahmah hi. Tua ahih manin ah tuang tung ding ni 2 ni maw, April kha ni 4 ni sun nai 2 le 15 khawng khat in ah Eastern Time maw, tua laitakin ah i Pu Trump pen tayazum ah, New York tayazum ah thukhenna kinei ding hi cih thu hi maw. Tua pen koi ciang pai ding cih pen maikal dei ciangin tua pen ngak lai ding hi in cin. Tua hi ciangin ah hih pen i et ciangin leitung a diakdiakin America pen koi dan hong pai hiam cih pen tua a ci ni dan i mu hi in ah, tun i Pu Trump bang pen tua bang hih ciangin ah America gam ah mi khempeuh ahih loh hang, mi a tamzaw phial ci ding maw, mi pawlkhat in ah i Pu Trump pen bang kici mu hiam cih leh hih Make America Great Again cih tua movement pi makaipipa icon maw, ahih kei leh symbol pipa in a mu hi in ah, a kimu hi in ah, tua ahih manin ah amah pen kumpi khat bek zong a kimu lo in ah tua movement pi pen a makaipipa hi ci a kimu ahih manin ah hih bang lo khat piang leh tua movement pen hong koici pai ding a, bangci ding hiam cih pen mi tampi in tu laitakin ah lunghimawh i ci dep se uan sa mahmah laitak hi maw. Tua hi ciangin ah thungetna zong phawng ni. Tua hi in ah a zenzen in i Pu Trump bang pen thukhenna nei a maw hi cin, thukhenna om leh America i mailam ding pen tua sangin zong suk zaw thei ding, hoih lo zaw mai cih bang dan hi. Bang hang hiam cih leh i Pu Trump pen amah i kalsuanna a diakdiakin amah kumpi nasep sungah pen thumaanna le cihtakna, gam mi itna le deihsakna tawh a hanciam mi khat in ah kimu hi maw? Ahi zongin a langlam tenah tua pen sang zo lo hi. Tua ahih man leitungah pen a vom le kang tua bang dan a paipai hi in ah, a beisa hun pek a, Clinton te hun lai pek a kipan a, i kumpi indictment a kibawl ngei lo, tun ama hun ciang tua hong om cih dan hi in ah, Clinton hun lai bang zong pen buaina tampi tak om in ah, ahi hang tua ciang liang tung lo maw? In tua ciangin ah, hong pai toto. I Obama te hun lai a kipan a hong pai toto. Obama te hun lai bang peuhmah pen bel, Africa mate tua i America tanyungpi khat va kisimek cih khawng maw? In ah tanamat pa si cih khawng mi, tua tana sem mi pawlkhat zong si cih khawng. Ahi hang bangmah kibawl lo cih khawng in, ci bang dan a om to niuneu hi in, ahi hang tua ama hun ciang tua pen hong pai ciang, tua pen ama i kumpi sepkhialhna sang banga ama business nasepna, kumpi a sep ma a business nasepna tawh kisai cihte pawl khawng dan hih tuak, tap tuak zaw maw? In tua hi in ah, tua hi ciangin thu i ngetsak dingin ah, leitung pen amah a siat lam manawh a paipai hi in ah, a hoih lam sang sia zaw kha thei mai ding. Bang hiam cih leh America pen tuma kum 200 lai-ah America tawh hong kibang nawn lo dingin ah, nidang sang zong hong sia zaw mai thei ding maw? Tua pen leitung i manawh dan khat hi in ah, one world order a deihte lungsim hi in, tua dan hong kipaipai leh haksatna hong om mawk bek lo dingin, tuni-a i gengen Pasian upna nangawn zong bawlsiatna hi, America mah persecution maw, hong tung lo ding kici thei lo hi maw? In ah tua ahih manin ah thu umten nakpi takin thu i nget ding, thu i nget ding tua thupi hi. Tua ahih manin ah a beisa Clinton hun lai ahi zongin Obama hun lai phadeuh bangah, i ngaihsut dingin ah bang hiam cih leh, America pen tapidaw gam hi nawn lo hi cih khawng, tangkona thu khawng zong i zak ciangin ah i lungsim tampi nuam lo hi maw? Ahi zong tua tawh kisai in ah i theih ding Lai Siangtho khat pen Paunak a lian 30, a neu 22, 21 pan 23 maw? Paunak a lian 30, a neu 21 pan 23 sung na na en lecin Lai Siangtho in ah bangci dan na gen hiam cih thu phawk theih khak dingin om kha thei ding hi. In tua mah bangin ah hih leitung pen koikoi ahi zongin ah thumaanna le cihtakna pen damdamin kiamin, mite in ah a thumaan sang amau i deihna tawh kituak zaw ah a pai ding mi tampi deih zaw, lem zaw sak uh hi maw? Mi deihna, mipi deihna kici in America bai theihsa mah, mipi deihna tawh kipai hi in ah, mipi deihna khempeuh pen Pasian deihna zong i tuan khol lo maw? Pasian deihna zong i tuan khol lo hi. Tua ahih manin ah Tanglai Siangtho bang i et ciang Khanaan gam zuan mite gamlak panin ah gam enin a va pai laitakun mi 12te hong ciah kik teh a zak uh, a report uh a kibat hang, a mai nawtnop nading vai uh a gen uh teh nih bekin ah manlang takin Pasian khapsa gamah pai ni ci ngam bekin ah, a dang sawmten manlang takin kileh kik ni, pai leng si zaw ni ci upna nei uh hi. Muh kibang ciatciat, sik kibang ciatciat ahi hang, i mainawt ding pen i lungsim ngaihsutna hi in ah, tua laitakah mi 10 teng thukimna zui leh Khanaan gam lut lo ding uh hi maw? Ahi zongin Kaleb le Joshua in ah Pasian hong khapsa gamah manlang tak i pai ding hoih hi ci-in ah amaute in khauh takin gen uh hi. Tua gen manin ah mipite in amaute suang tawh den dingin sawm uh a, tua laitakin Pasian mahmah in a kikal ah na dal ahih manin ah mipite in bangmah lawng thei lo hi. Mosi le Aaron nangawn tang thei lo, mai-ah bok zen uh hi maw? I gen nop a pen bang hiam cih leh, hih hun ciang democracy i ci zongin mipi deihna khempeuh zong Pasian deihna tawh na kituak khin khol lo thei hi. Tua ahih man Pasian deihna bang hiam cih a zong ciat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Khat veivei mipi deihna deih zonga i paipai leh Pasian deihna lopi tawh kituak kha thei ding man tua hun ciang haksatna lianpi kituak ding hi. Tua ahih man America pen democracy gampi ahih manin ah mipi deihna tawh pai ahih manin ni khat ni teh haksatna lianpi zong tuak lo ding kici thei lo hi. Bang hiam cih leh mi a tamzawten tu laitak America mi tampi ten Pasian thu upsang, Pasian nusiat ding le Pasian thu ciamnuih bawl ding cih ciang khawng bek a ngaihsun hi ta hi. Tua ahih manin ah ei thu umten bangci dan nungta in kalsuan ding cih khatvei ngaihsut dingin deih hang ci-in ah ken tu laitaka thupiangte tungtawnin khatvei hong zasak, hong theisak nuam ing ei. Tua ahih manin ah i omna ciat panin thu ngen ni. Hih America gam a ding thu ngen ni. Tu laitakin America in nakpi takin hoih takin kalsuan kei leh tu zawh kum 5 ciang maw kigen thei lo hi. Tu zawh 2024 kiteel khit teh 25 khawng ciang bang galpi khawng peuh hong pian mel kithei lo hi. America i power pen damdamin hong kiam ding hi maw. Tua ahih manin ah tua dan om loh nadingin thu ngen ni. Mite zahtak gampi ah a om suak dente i theih nadingin i tate khangah mite zahtak, mite thupisak gampi ah omte i hih lam i tate na om uh theih nadingin thungetna tawh mapang ciat ni ci-in ah ken i teng pulak hi ing ei. Topan thupha hong pia ciat ta hen. Amen.